Saluton al cio, jen Ivo Dio, via Dio. Hodiaŭ estas vendrede, kaj hieraŭ nokte estis la lasta klaso por ĉi tiu kvarono de mia aktora kurso, mi supozas, mi devas diri tion. Do hodiaŭ mi simple intencas kune manĝi kun miaj samklasanoj. Ni manĝos ĉe ĉi tiu bufedo, kiu nomiĝas Mamas, do panjo, mi supozas, kaj ĝi estas korea bufedo. Mi ne scias, ĉu mi vere volas manĝi tion, sed ne gravas, la tuta klaso volas manĝi tie, do mi simple iros tien. La festo komenciĝos post 30 minutoj. Mi estas iom frua, do mi simple supozas, ke mi sidos ĉi tie kaj ludos kun mia iPado ĝis ili venos. Estas unu afero kiun mi volas mencii. Mia laborejo donacis ĉi tion al mi, ĉar mi estas bona laboranto, do pro tio ke mi havas monon nun, mi tuj aĉetis kapaŭskultilojn verajn de Apple, kaj mi ne simple aĉetas de Apple, ĉar mi kredas, mi estas Apple sekvanto, mi devas aĉeti. Ne, mi aĉetis, ĉar antaŭe mi havis multe da falsaĵoj de aliaj firmaoj, kaj ĉiuj el ili rompiĝis ene de 3 tagoj, do mi esperas, ke ĉi tio ne rompiĝos. Do miaj samklasanoj estas ĉi tie, kaj mi intencas filmi ĉion, kaj verŝajne ili estos ege ebriaj, kaj estos ege amuze. Ni nun estas en la mezo de la manĝado kaj mi ĵus havis ŝoton. Mi nomas ĉi tion ŝoton en Esperanto, sed mi ne scias, ĉu tio estas la ĝusta vorto. Eble unu el vi povas diri. Do ni ĉiuj estas pretaj por drinki. Trinku! What he said! Trinku! Do jen miaj klasanoj. Li estas la aziano. Ŝi estas el la filmo Mean Girls. Ŝi estas la najbarino. Ŝi estas, mi ne scias, la ĝenulo. Li estas la kutima aŭstraliano. Jes, estas mia YouTube kanalo. Do li estas Farmer kaj li faras YouTubajn filmojn ĉiun merkrede. Hodiaŭ ni havas maŝion. Li volas enmeti haŝion en mian orelon. Mi ne bone komprenas. Hodiaŭ ni faras kion? Kapris. Li ĵus diris, ke li pardonpetas pro tio, sed li volas drinki plu. Sed li faris ĝin tre ĝentile. Kaj ŝi filmas min. Estas Inception. Hey, drinku! Drinku! Fekuloj, drinku! Estas bona skelvero. Drinku, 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 drinku! Drinku! Do ni ĉiuj diros sanon kaj tiam drinkos, ĉu ne? Sanon! Sanon! Ege, bone, bone. Oh, fek! Ĉu? Sanon! Okay, on three, just go like three, two, uno. Sanon! Woo! Drinko, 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 drinko! Oh, li pariĝo de bria! Yes! Drinko, aŭstralstiel, dek! Mi eĉ ne plu povas prononci Esperanton, kaj tio estas malfacile. Kiam vi havas videoblogon? Mi ne scias, kiom multe mi jam drinkis, kaj eble unufoje jare mi drinkas, sed nun mi estas kun bonaj amikoj, do mi ŝatas drinki, kaj mi ŝatas tuŝi lian citon. Do mi ne scias, je kiom horo estas, sed mi multe drinkis, kaj mi honeste devas diri, ke antaŭe mi ne tiom hofek tiom multe drinkis, do mi kredas, ke mi estas iometa fek al via panjo. Mi kredas, ke mi estas iom ebria, sed eble vi en la komentejo sube povas diri, ĉu mi estas ebria aŭ ĉu estas la kutima ibuzia. Li volas scii kiel diri mi eĉ ne ŝatas lin en tiu lingvo. Ŝi volas, ke vi mitsu ŝin, sed ŝi estas virino. Kiel ŝi fekte volas tio? Do mi devas instrui al vi iomete da Ozlano kaj ankaŭ la internacian signolingvon. Do en la internacia signolingvo, por diri pedofilo, vi devas fari ĉi tion. Faru tion kaj tiam tion. Tio signifas onklo
salvas. Kai la aŭstralia signolingvo estas ĉi tio kaj signifas pedofilo. Delicious diris. Hey, ŝi volas esti fama. Ŝi volas esti fama. She wants to be famous. She wants to be fama. Do famigu, famigu shin. If I ever make it in acting and they go and look at YouTube and find me, I'm going to be fired. Do montru vian tatuon de nove. Ĉu vi estas preta? Bonege, bonege! Laŭ mia amikiĉo, ĉi tiu estas granda kaco. Kai ĝi estas korea tradicio ke devas esti granda kaco en la butiko. Kai nun mi sentas kvazaŭ mi havas etan kacon kai oni havas grandan kacon. Ni ĉiuj nun estas ĉe diskoteko. Nun estas la sekva mateno. Oh, fek. Dio, estis bona nokto, kaj mi nun estas laca. Do, se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon, se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo. Kaj se vi ne estos tie, oh fek, mi trovos vin kaj mi drinkegigos vin. Jes, tion mi celas.